Цӕгат Кавказы хӕстӕ газӕй рӕзынц, афтӕ загъта «Газпром-ы» газӕй пайда кӕныны хайады хицау Геннадий Сухов. Абон куыстуатӕн уыди сӕрмагонд фембӕлд журналисттимӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрджытӕ ацы аз схӕс кодтой 93 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фарон азимӕ абаргӕйӕ 10 процентӕй фылдӕр у. Геннадий Суховы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр хӕс дарынц бынӕттон цӕрджытӕ 67 миллиард сомы. Хъармдӕттӕн куыстуӕттӕ хӕс дарынц 15 миллиард сомӕй фылдӕр, рухсдӕттӕн куыстуӕттӕ та иу миллиард сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Цӕгат Кавказы регионтӕм ӕмткӕй райсгӕйӕ хауы Уӕрӕсейы газӕй 7 проценты, афтӕмӕй, дам, хӕс та скодтой 52 проценты. Ӕппӕты фылдӕр хӕс дарынц Дагестаны, 46 миллиард сомӕй фылдӕр. Цӕцӕны республикӕ «Газпромӕн» хъуамӕ бафида 15 миллиард сомы. Кӕсӕг-Балхъар 13 миллиарды, нӕ республикӕ Цӕгат Ирыстон та 8 миллиард сомы. Мӕхъӕл хӕс скодта 6 миллиард ӕмӕ 8 милуан сомы. Стӕй цӕуы Хъӕрӕсе-Черкесимӕ Стъарапол. Цас дарынц, уый дӕр мӕнӕ уынут нӕ интерактивон къулыл. Ацы хъуыддаджы фӕдыл 2008 азы 15 мин хъасты балӕвӕрдтой прокуратурӕмӕ. Байгом кодтой 7000 уголовон ӕмӕ административон хъуыддаджы. 5000 дзы закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрдтой.